Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis mainta, ami ta bo sirbidora Nairalyn Felicia y di parti di henter e directiva di Fundacion Help Us Shine International nos ke desea bo un felis Pascu cu Hesus por nance awe di nobo den bo curason. Awe nos ta na 25 di december 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Un biahe largo siguiendo un strea. Laga nos cuminsa cu oracion. Nos Tata di amor, esaki ta e momento pa nos por recorda e nancimento di Hesus. Danki Señor pa e regalo bunita cu Bo a manda pa humanidad y cu awe nos por celebra Pascu, e nificacion di nos bida, Cristo Hesus. Danki Tata pa a manda Bo Yu Hesus na e mundo aki, a biba, a muri pa nos picanan, pa awe nos por tin e garantia di haña bida eterno, salbacion den Cristo Hesus. Papia cu nos hoy meinta, Señor, ta nos oracion den e nomber di Hesus. Amen. Nos versiculo di meditacion ta wordo hañá den e buki di Mateo, capítulo 2, versiculonan 1 y 2. Awor despues cu Hesus a nace na Bethlehem di Judea den e dianan di rey Herodes, ata, sabionan for di oriente nan a yega Jerusalem i a puntra, Unda esun ta ku a nanse komo rei di hudiunan? Pasobra nos a mira su strea na oriente i a bin pa ador'é. E sabionan di oriente tabata filósofonan. Nan tabata pertenesé na un klase grandi i di influensia ku ta inkluí hendenan di noble nasementu i ta konsistí di hopi di esnan riku i bon siñá di nan nashon. Entre nan tabatin hopi ku tabata imponé riba kredulidat di e hendenan. Otronan tabata hendenan korekto ku a studia e indikashonnan di providensia den naturalesa i kende a wòrdu onrá pa nan integridat i sabiduria. Di e karakter aki, e sabionan ku a bin serka Hesus tabata. E magonan a haña sa ku goso ku su binida tabata serka i ku henter mundu mester wòrdu yená ku e konosementu di e gloria di Señor. E outora Señora Elena G. White ta komentá ku Dios a revelá na e sabionan ku e tempu a yega pa bai buska e prens resien nasí. Nan a mira un strea ku no tabata korespondé na ningun planeta konosí òf strea ku ta den shelu. El a hala nan atenshon profundamente i al fin a bira e guia ku a mustra nan e kaminda pa Bètlehèm. Mas aleu, e outora Señora Elena G. White ta indiká ku miéntras nan tabata tin e strea nan dilanti komo un siñal eksterno, nan tabata tin tambe e evidensia interno di e spiritu santu ku tabata impreshoná nan kurason i inspirá nan ku speransa. Despues di un biahe largu, e sabionan a yega nan destino, i kiko nan a haña? Eksternamente tur kos tabata desapuntante. E strea a disparsé ora ku nan a yega Yerusalèm. Den e stat no tabata tin ningun siñal di nansementu di e rei. Den e palasio nan a topa ku un tirano en bes di e Yu di Dios. E eskribanan i dòktornan di lei ku a wòrdu konsultá a mustra indiferensia na nan pasobra nan tabata stranhero. Por fin, un bia mas nan a wòrdu guiá pa e strea na un kas humilde. Nan tabata tin motibu pa duda e revelashon ei i konsiderá nan biahe komo un fayo? Sí, naturalmente, pero ningun opstákulo a kousa ku fe di e sabionan ei a tambaleá. Nan a drenta e kas, nan a hinka rudia i nan a adorá e mucha. I nan a habri nan tesoronan. Nan a duna oro, sensia i mira na esun ku nan a buska ku amor i a haña ku goso. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, e sabionan di Oriente ta representá tur e hendenan ilustre, riku òf poderoso di e mundu aki, kende, dor di konfiansa firme den Dios, a vense prehuisio. Kendenan por bandoná preguntanan di rason i kontra kada supuesto evidensia ta manifestá un fe simpel pero firme. Sigui Hesus awe na unda ku e guia bo. Laga nos resa. Tata Santu, nos ke kanta gloria i alabansa awe pa Kristu Hesus. Danki na Hesus ku a bin pa trese pas na mundu. Hasi nos awe sabí mesun kos ku e sabionan ku a sigui e strea. Oumentá nos fe, Señor, i hasi nos fe firme ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Un bunita devoshonal ku Dios a kompartí ku nos awe riba e Pasku aki. Abo tambe adorá Hesus awe i trese regalo pa Hesus. E mihó regalo ku bo por duna Hesus awe ta bo kurason. Un felis Pasku! Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.